Mselxir fell-awen. Ataya telt cchur-agi i ken-ɣriɣ seg yiwet tektabt isem-is Mizan Lḥeqq, yettmeyyizen aṭas ddeɛwat n wawal Ṛebbi. Di tasuret tamezwarut, imken ad ilin kra deg-wen icfan amek imusnawen yettmeyyizen tiktabin yettusemman d aweḥḥi Ṛebbi, mačči d yiwen. Lquran, la Bible, d tektabin nniḍen cehden akk f iman-nsen belli llant d aweḥḥi Ṛebbi tidet. Amek ara neɛqel anwa deg-sen ay d aweḥḥi n ṣṣeḥ? Imken llan kra yid-wen ur neḥsis ara i nnuba tamezwarut. Ihi, iwakken ara nefhem ddeɛwa, ad ɛawdeɣ lecruḍ-nni n yiḍ-agi i d-isbanen belli Turat, tektabin n lenbiya, Zabur d Inǧil ṣubben sɣur Ṛebbi. Amezwaru, Inǧil, isken-aɣ-d tudert d ṭṭbiɛa n win ilan weḥd-s di ddunit d argaz ikemlen. Win iqedsen, ilan mebla ddnub, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ. Aṭas dyan nniḍen ketben ɣef lenbiya-nsen, lameɛna wid yettmetilen n tudert n yigad-agi s tudert n Ɛisa Lmasiḥ, ttafen lxilaf ameqqran gar-asen. Ulac win yettemcabin ɣur-s di lxir, lḥanna, wannuz, lmaḥiba, ṛṛeḥma, lqedasa, ṣṣfawa d lḥeqq. Ṭṭbiɛa-ines tif s waṭas igad merra ijerrben ddunit-agi. Yerna ayen yettwaketben fell-as d tidet, imi lenbiya xebbren-aɣ-d amek ara yili Lmasiḥ aṭas iseggasen uqbel i d-yusa. Ayen i d-nnan iḍra. Amek ara fehmen lenbiya lkemla n ṭṭbiɛa am tagi, lukan mačči d Ṛebbi i sen-iwehhan? Ila lmital i d-iqqaren, yusa-d yiṭij ad ibeggen iṭij. Ma tettqellibeḍ inigi, ur qelleb ara i wudem-ik fell-as. Aweḥḥi Ṛebbi n ṣṣeḥ isefk-as ad yili d aqanum, mačči d lektub kan. Lameɛna, d lektub i icehden ɣef uqanum-agi. D lektub i ɣ-rafqen bunadem ad iqelleb ad t-yaf. Win yettqelliben Turat, Zabur d Inǧil s wul lɛali, win yettdeɛɛun Ṛebbi ad t-ifeǧǧeǧ i wakken ara ifehhem acu d aweḥḥi-ines n tidet, ad t-yaf di lektub-agi. Lektub iqedsen merra, la Bible, cehden ɣef tisin n Lmasiḥ, imi yella d awal Ṛebbi i bunadem idɛan, yusa-d ad yili d amsellek n wat ddunit. Lukan ur d-yusi wara Lmasiḥ, amek ara yesseḍher iman-is Ṛebbi i lxuluq-ines? Udayen d inselmen ugin ad qeblen Sidna Ɛisa d aweḥḥi Ṛebbi i wat ddunit, mazal ur ufin ara wayeḍ. Music. Ula yiwen n lxelq lqaɛa ur izmir ad ifhem Ṛebbi akken illa. Ula yiwen ur izmir ad ifhem tidet-ines. Ɣef annect-agi i as-isefken umehdi, win ilan n Ṛebbi, lameɛna win ilan n ddunit diɣen. Ittwakteb ɣef Sidna Ɛisa, netta ila d ṣṣifa Ṛebbi ur nettwali wara, d amenzu ɣef mkul lxelq. Win ɣef i icehhed Ṛebbi, wagi d mmi ameɛzuz, deg ufiɣ lefṛeḥ-iw irkul, smeḥset-as. Inǧil issefhem-aɣ amek imusnawen n zik ur ḥsun ara Ṛebbi merra tilin n kalimat Allah neɣ awal Ṛebbi, win ilan d yiwen, netta d Ṛebbi. Lameɛna win issanzen iman-is, armi yesseɛdel iman-is s bunadem. Iban belli tektabt neɣ lektub ikacfen ɣef usedher Ṛebbi am tagi, lɛinṣer-is deg Ṛebbi iman-is i yella. Ttaɛlim imasaḥiyen akked ttaɛlim inselmen i sin ɛeqlen belli isefk-as i bunadem amcafeɛ uqbel i yezmer ad iqerreb ɣer Ṛebbi. Ttaɛlim imasaḥiyen ibna ɣef aweḥḥi Ṛebbi Ttɛala. Aweḥḥi-nni issefhem-aɣ belli amcafeɛ-nni isban-d iman-is d Ṛebbi ikemlen, lakked bunadem ikemlen s tikli-ines iqedsen. Yerna ttaɛlim i yesseḥfeḍ mi yella deg ddunit, lakked d lefdi i d-ifka ɣef ddnub n wat ddunit mi yemmut ɣef ṣṣalib. Win yesɛan leɛqel d lfehma, ittufeǧǧiǧen s tafat Ṛebbi, ad yeɛqel belli aweḥḥi Ṛebbi tidet ittwaf deg lektub iqedsen n Turat, Zabur d Inǧil, imi meǧǧuzan akk ad aɣ-sfehmen tisin n Lmasiḥ. Music. Iban Inǧil ila sɣur Ṛebbi, imi ayen ittwaketben deg-s iṣerwu ul n bunadem ittqelliben Ṛebbi, win ittqelliben leɛfu d lḥeqq sɣur Ṛebbi, lakked ṣṣfawa n wul. Deg Inǧil ittwaf lqesd Ṛebbi i bunadem, Issefhem-aɣ amek bunadem issexṣer ayen i d-ihegga Ṛebbi fell-as s ddnub. Issefhem-aɣ diɣen amek ara naf lɛafu n ddnub s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, iwakken ara nuɣal d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Inǧil issefhem-aɣ amek ulawen-nneɣ ṣfan s laman deg Lmasiḥ. Amek imiren Ṛṛuḥ Lqudus izdeɣ deg wul n lmumen, iwakken ara idum di ṣṣfa-wa kul ass, imi lɛinṣer ixemmimen d ccehwat-is llan seddaw tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg-s. Akken ara temɣur deg wul-is lmaḥiba Ṛebbi, lmumen ad ittujhed iwakken ara izmer ad iɣleb ddnub d cciṭan deg tikli-ines kul ass. Inǧil issefhem-aɣ amek nettuɣal d arraw Ṛebbi s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Imiren, akken i ččuren wulawen-nneɣ s lɛafya d lefṛaḥ Ṛebbi, nezmer ad nerju s timerjut asmi ara d-yili yid-s i dayem. Deg Inǧil ttwakemmlen lmeḥwaǧat merra n bunadem di ddunit di laxert. Daymi iban lektub-is d lejwab Ṛebbi i bunadem i t-iqelben. Medden i ten-iɣran ssnen belli lektub n ddyan nniḍen ur ṣerwun ara ul n bunadem akkenni. Ur s-ttaken ara lefṛaḥ d lehna. Anta deg-sen i ttḥellilen ṣṣfa n wul d tikli n lmumen? Anta deg-sen i tekksen lxuf i bunadem i wass n lḥisab? Anta deg-sen i ttḥellilen i bunadem ad issen Ṛebbi akken illa, ad t-iḥemmel? Anta deg tektabin-agi i aɣ-yesḥefḍen belli lḥuriya i aɣ-ittrajun ur ittemcabi ara ɣer tin n ddunit, anida medden ttqelliben ad ṣerwun ccehwat n wulawen-nsen, ur ikeččim ara ɣer lǧennet ayen yumsen, ad yili kan ayen iṣfan? Tiktabin n ddyan nniḍen ur sḥefḍen ara leslak si ddnub s laman. Imken ttamren i medden ad uẓumen, ad ṣeddqen, ad zlun, ad ḥuǧǧen, lameɛna wid ijerrben leɛwayed-agi ur ufin ara deg-sen lehna n wul d lefṛaḥ. Leɛwayed-agi ur ḥeqqen ara leslak i bunadem. Abeddel n wul, win idewɛen i Inǧil, isban deg-s awaḥi Ṛebbi tidet. Abeddel-agi n wul ibeddu si zdaxel, imiren ittaweḍ ɣer berra s ubeddel n tikli d ṭṭbiɛa n bunadem-nni. Daymi ittusemma talalit n Ṛṛuḥ. D Ṛṛuḥ Lqudus deg wul n bunadem i t-ibeddlen, i t-ittarran deg ubrid n luqam. Tazmert-agi mačči sɣur-s i d-tekka, lameɛna sɣur Ṛebbi, daymi tkemmel. Lektub iqedsen n Turat, tiktabin n Lenbiya, Zabur d Inǧil, ur aɣ-sseḥfḍen ara kan ɣef Ṛebbi, lameɛna sfehmen-aɣ amek illa Ṛebbi. Amek zemren ad aɣ-sseḥfḍen annect-agi? S wayen i aɣ-sseḥfḍen ɣef lfaḍilat-is, yeɛni leqdasa-s, lmaḥiba-s, ṛṛeḥma-s d lḥeqq-is. Sfehmen-aɣ amek illa d yiwen Ṛebbi lwaḥid, win n dayem, Ṛebbi uzmir, lxelq n ddunit, d win iḥerzen lxuluq-is. Inǧil yessefhem-aɣ amek Ṛebbi-agi ttɛala isseḍher-d iman-is i bunadem s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ixeddmen lxir, iseknen ṛṛeḥma d lǧuda i yimednuben i d-yusan ɣur-s i leslak, win iḥekmen s lḥeqq ɣef wid yugin ad nedmen. Akkagni ihi, Ṛebbi isseḍher-d irkul lfaḍilat-is deg Lmasiḥ, ilan d kalimat Allah. Tiktabin nniḍen, ulamma sfehmen-aɣ Ṛebbi d yiwen, ur sseḍhren ara i bunadem Ṛebbi akken illa, lameɛna ttaǧǧan gar-asen asif ameqqran ur nzegwer ara. Music. Ila zik yiwen uhendi iɣran lektub n Buda, iɣra diɣen la Bible. Isuter-as yiwen: "Acu d lxilaf ay tufiḍ gar lektub-agi?" Ahendi iǧaweb-as: "Deg lektub n Buda, am di la Bible, llan iḥessiwen lɛali, wid imelḥen, wid imechuren. Lameɛna lxilaf gar-asen d wagi. Imasaḥiyen ssnen acu sen-ilezmen, yerna sɛan tazmert ad t-xedmen. Nekni nessen ayen i aɣ-ilezmen, lameɛna ur nesɛi ara tazmert ad netbeɛ abrid-agi luqam." D tidet, aṭas n ddyan sḥefḍen ayen ilezmen deg ubrid n Ṛebbi, lameɛna d Sidna Ɛisa Lmasiḥ kan i izemren ad aɣ-d-yefk tazmert ad t-nexdem akken ibɣa Ṛebbi, imi yedder ɣer yeffus Ṛebbi. Lektub n Turat, Zabur d Inǧil sbanen iman-nsen d awaḥi Ṛebbi n tidet, imi ayen yettwaketben di tektabin n Lenbiya ittukemmel deg Inǧil. Ḥaca d Ṛebbi i izemren ad ixebber i lenbiya ayen ara yeḍrun sya ɣer zdat. Cwiya becwiya, ttukemmlen lektub, ula deg wussan-nneɣ. Nessen ddunit-agi ur tettɛeṭṭil ara ad tfak s wayen i yettwaketben si Inǧil. Lektub idumen si zik ɣer tura, sseḍhren iman-nsen d awaḥi Ṛebbi. Imi yettwakteb igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal Ṛebbi ur ifennu ara. Ass-agi, llan imasiḥiyen di mkul tmurt deg ddunit. D tidet, llan diɣen at ddyan nniḍen di mkul tmurt, lameɛna yella lxilaf. Ddyan-agi d lɣalbin s tazmert n iskin, lxuf, d asigud. Wid iqeblen Sidna Ɛisa di tmura n ddunit ttwaɣelben s lmaḥiba, lxir, n wid i ten-isseḥfḍen abrid-is. Daymi qeblen Lmasiḥ d ameslak-nsen s laman, mebla lxuf, imi ufan deg-s abrid n tidet d tudert. Ddin iɣelben s yiskin d usigud, acḥal d abrid ittawi yid-s leqṣeḥ, zzmik, lxedɛa, d lefsad. Sidna Ɛisa ittawi lɛafu, lefṛaḥ d lehna i wid i t-itebɛen. S wayen i kun-ɣriɣ iḍ-agi, ad tɛeqlem iman-nwen akken Labib tessehḍer-d iman-is d awaḥi Ṛebbi n tidet, imi si lebda armi d lefkak, lektub-is cehden ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kalimat Allah, neɣ awal Ṛebbi, ilan iman-is d awaḥi ikemlen Ṛebbi i bunadem.